karibu cyane tongera twigishanya. Uyu ni umwanya mwiza dutanguye igikorwa cyacu cyo kwigisha gukinjika anal culinaire. Rero no munsi tugomba kuza gukora salade. Salade yacu iza kuba ni salade de carotte tiède au cumin. Iyo nayo salade iza kuba igizwe na carotte, harimo na paprika, curcuma, ail, coriandre na sucre roux. Turaza gushiramo jus de citron hamwe na zeste. Ibi nivyo biza kuba bigize salade yacu. Rero twiriwe turateba, murabona mise en place twari dusa n'abari bayikoze. Tugomba tuje muri presentation yo kuri assiette. Turashiramo agapaprika gakenya, curcuma nkenya, kuri nayo irakazira mota cyane. Aye, urabona iriyashe na nyene turashiramo coriandre. Mbanje kuyireka kuko ica iyonga n'ingoga. Yashizemo iki sucre roux. Hari izindi ziba ziri dark cyane zifise iri rangi rikaze. Ibitse hejuru turatugira iki, turavanganya. Kugira ya ma ingredient yose ubone ko arimo indani. Kugira dushire kuri assiette, uraraba assiette si salade zose upfa gushira ku assiette wifuza. Dufate nk'iyinyura urabona ukuntu imeze. Ukuntu imeze biraza ntiza gutanga igicapo ciza, ariko nkaka karisirikire uko biri kose biraza kuba bisa neza cyane. Iyi ni mise en place yanje. Cumhajya akareti ibabi ngaho. Ahari ngomba ntangure presentation yanje. Ndatora assiette. Ndatoye leti yino mu kanwa. Tugomba ko ndagatoye nk'aka kababi cyenda gapresenta ko gutya. Kurera amaze kuja mu yindi. Fata ko tomati. Nako ni tomati ko ndiko ndabigerekeranije kwa ko nyene, ariko uragerageza gushira ko mu akantu ka aesthetique. Dusigaje gushiramo iki citron twashizemo. Dusigaje gushiramo coriandre. Aha ngomba ngire design ya nyuma, hanyuma igicapo tuze kuba tugihejeje. Zirimo imbuto tukora ni indemu z'ikirundi za projet, nta mbuto ziba zifise. Iki gishishwa nacyo kiraza kuduserva muri gu y'salade yacu, iza ko imeze neza cyane. Donc aha anye le client turashobora kuca tugira gute tumurungika.